Ni sa bula ragone. Vinaka vakalevu na yaco mai na siga nikua meda veitalanoa ena noda lesoni ni ulutaga oqo na volcano se na ulunivanua kama. Ni bula vinaka, oqo na nomuni qasenivuli o Dr Tarisi Vunidilo, vakabula sara tiko yani oqo mai Hawaii. Ni bula, ni bula vinaka. Ena tiki ni gauna oqo eda vananumi ira tiko kina na gone kei ira na turaga, marama, cauravou, na gone yalewa mai na vanua vakaturaga o Toga. Matanisiga, ni da kila ni ra sotava tiko na dredre ena gauna oqo. Ia nikua au nanuma meda veitalanoataka mada na ulutaga oqo na volcano se na volukano se na ulunivanua kama. Levu tiko na yacana era yacayaca tiko mai, so na yaca eda mai rogoca na yaca na tavua. Ia, ka ni marau ni da vulica e levu na yaca e baleta tiko na ulunivanua kama kei na veika e yaco tiko mai na vanua mai Toga. Ia, dua na taro e dau tarogi sara ga kina vakawasoma, se cava sara mada na volukano se na ulunivanua kama se na tavua. Na volcano eda raica tiko na iyaloyalo oqo e dua na ulunivanua ka kama na kena vatu ka laki yaco sara me laki kacabote. Eda raica toka na ulunivanua oqo ni toka mai rukuna e dua na vanua e kama tiko mai kina na loma ni vuravura ka yacana tiko vakaperitania na magma. Era sa qai sasaga mai mera curu mai na dua na qara ena ruku ni ulunivanua. Sa qai sasaga na magma oqo se na veika e kama me curu mai tuba ena yasa ni ulunivanua se na ulunivanua sara e cake. Oqo na ibalebale sara ga ni vosa na volcano se na ulunivanua kama se na tavua. Oqo na veimataqali volcano e kunei ena veiyasai vuravura, e va tiko na kena mataqali. E dua na kena imatai oqo na cinder cones, na kena ikarua na composite volcano, kena ikatolu na shield volcano, kei na kena ikava na lava volcano. Oqo e vuqa na volcano e kune ena dela ni vuravura. Ia vakacava mada mai Toga? Na kena mai Toga ragone e vakatokai tiko me submarine volcano. Oqo na volcano era tu ena boto ni sauloa se ena loma ni waitui. O ira na ulunivanua vaqo ragone era vu tiko mai ena so na qara se na ulunivanua e tubu mai ena boto ni sauloa. Koya ka yacana kina na submarine volcano. Koya na kena koya kacabote mai Toga, qo na kena mataqali. Ia ena vakatoka qo na irairai ni boto ni sauloa ragone. Qo so na itaba au kunea mai, kau nanuma meu vakaraitaka kina ni boto ni sauloa e vaka tu qo na kena ibulibuli. E levu tu da soko tu i wai i cake, ena ruku ni waitui era, era tu kina na veiulunivanua, e so vei ira qo era volcano sara ga. Na cava mada e vakavuna na volcano? Qo na kena veitoseyaki na peleti ni vuravura e ra. O koya na peleti koya e mamare e qai dodomici sobu me curu ena ruku ni vuravura e ra. Koya dau vakavuna kina na uneune. Sa qai dau vakavuna me laki kacabote ena dua na gauna mai muri ni ra sa veidrigidrigi na peleti qo. Sa qai vakavuna me caka na uneune, kama na vatu ni ra veidrigidrigi ka kacabote sara ka vakavuna me dua na volcano. Qo so na itaba au nanuma meu vakaraitaka yani ena vuku ni veika e yaco tiko ena boto ni sauloa kei na veika e yaco tiko mai Toga matanisiga. Na cava sara mada e tiko ena loma ni volcano? Dua tiko ga na kena vosa vakaperitania na chamber. Na chamber e vaka tiko e dua na rumu ka ra qai mai tu kecekece kina ko na vatu waicala ko ra dromodromo tu ko da raica ya, e yacana tiko na magma. Ia o ira na magma qo sa ra qai sasaga me ra curu mai tuba, me ra gole mai na dela ni vuravura. Na gauna sa ra kacabote mai kina me ra sa drodro ena dela ni vanua, sa qai yacana ya na lava. Ko da dau kilakila tu qo, e? Na lava sa na mai kaukauwa ka lolo tu na kedra rairai. Qo e dua na itaba E vakavuna meda taroga na cava na vuna e dau yaco kina na ua loka se na ua taletale. So tale na vanua e yacana na ua lokaloka. Ko qo na ua era gole yani i loma ni waitui bula, sa qai mai mamaca tu na baravi, oti a qai suka lesu mai. Baleta gona qo ragone, na ruku ni ulunivanua e tiko ena boto ni sauloa, kei na nodrau sa veidrigidrigi ko na rua na peleti, ko da veitalanoataka tiko ya. Ni sa laudre sobu e dua na peleti, e qai domica vata na wai. Ni da raica tiko na iyaloyalo, ni sa domica vata na wai ya, e dreta kece vakadua na wai loma ni qara i ra. Oti ya, sa qai lesu tale mai na wai qo. Koya koya dau vakavuna kina ragone na ua loka. Au kila ni o ni na raica tiko qo ena iyaloyalo qo, e? Ni rau sala vata tiko na volcano, na uneune vata kei na ua loka. O ratou na le tolu qo o ratou dau cakacaka vata. Ko gona kina ragone, ka bibi meda qaqarauni, e? Ni yaco e dua na ka vaqo ena noda vanua mai Viti se na dua tale na vanua o gade kina, tovolea mo cici sara ena dua na vanua e cere. Baleta na ua loka qo, ua lokaloka se ua taletale, ena suka lesu mai, na dreta kece vakadua na ka kece e toboka ena bati ni wai. Qo so na itaba au vinakata meu wasea ragone ena vuku ni veika e yaco tiko mai Viti. Qo so na itaba mai na 2015, ka ratou a tabaka na Smithsonian Museum mai na Washington DC. Vinaka, vinaka vakalevu ragone na vakarogo tiko mai ena noqu porokaramu, ena noda vulica tiko e so na iulutaga qo me baleta na volcano, se na ulunivanua kama, se na tavua. So na vosa vovou eda rogoca tiko na vica na siga sa oti. Ia qo so na itaba mai Toga, eda raica kina qo na veika e yaco ena yabaki 2014 kei na 2015. Ena kena sa tekivu kacabote tiko na vanua qo o Hunga Toga kei Hunga Apai. Qo na veika sa qai mai tu ni sa oti na kena kacabote, ka vakavuna tale ga vei ira tale ga na lewe ni vanua i kea me ra sega ni lakova na veivanua oqo, baleta ni qo e dua na yanuyanu vou. Sa kacabote na ulunivanua kama ya, sa qai mai buli tu yani e dua na yanuyanu vou. Ko eda raica toka qo na kena itaba. Ia ragone, ira tale ga na manumanu era sasaga tale ga mai me ra sa mai susuga na luvedra, se ra mai vakalutu yaloka ena veiyanuyanu oqo. Oqo tale ga e vica na itaba e a tabaki mai ena yanuyanu oqo, Hunga Toga kei Hunga Apai, ena vanua o Toga matanisiga. Da vakavinavinaka ena Smithsonian Museum, ragone, na museum mai Washington, mai Amerika, vaka tale ga kina monalivaliva na Google, kei na Wikipedia, ena vuku ni veika eda mai vulica tiko ena ulutaga oqo, na cava sara mada na volcano, na cava sara mada na ulunivanua kama, na cava sara mada na tavua. Ia au nuitaka ni o ni na taleitaka na veika eda vulica nikua ragone. Au sa vakamoce yani vei kemuni ena siga nikua, toso tiko ga na noda vuli. Vinaka, vinaka vakalevu. Oqo tale na nomuni qasenivuli mai Hawaii, o Vuniwai Tarisi Vunidilo. Vinaka vakalevu, ni sa moce mada.